Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Mana yacu ni nziza igira neza yita kubayo niyo mpamvu tuyishima. Mana yacu ni nziza igira neza yita kubayo niyo mpamvu tuyishima. Mana yacu niyo iradukunda yita kubayo niyo mpamvu tuyishima. Mana yacu ni nziza igira neza yita kubayo niyo mpamvu tuyishima. Umera amashimana menshi. Chapieni Mungu makofi mengi. Haleluya. Amen. Uyu mubona ni Pastor David. Huyu mnayemuona ni mchungaji David. Umuhamashi menshi cyane. Mchapie makofi mengi sana. Haleluya. Amen. Ndubatse mfise umudamu umwe Nina mke mmoja kandi ndamukunda cyane. tena ninampenda sana. Amen. Amina. Ikindi akazi nkora, Kazi ninayoifanya ndi directeur commercial ni hivyo hivyo mnavyosikia. muri societe Ginet ikora amazi yitwa Asiri. Amina. Ya mazi muhora munywa nyene muhora muyabona najya Maji nyene ninayotumika ni yale muri mnayoyaona Nayoti, ndani ya Nayoti, kubera ko dukora Imana ikaduhezagira, kwa sababu tunatumika na Mungu anatubariki. nico gituma dukora ibiboneka. Ndio maana tunatenda mambo ya kuonekana. Tumchapie Mungu makofi mengi. Haleluya. Amen. Hama ndanezerewe Tena ninafurahi guhagarara aha hantu n'ahantu hakomeye kusimama cyane. mahali hapa, ni mahali pakuu. Muntungira ibiganza umuvyeyi wanje, Nyoshe mikono mzazi, mumuhana amashi menshi cyane. ukimchapia hata makofi mengi sana. Umuvyeyi wanje ndamukunda gose, Mzazi wangu ananipenda sana. nawe uramukunda. Imana izogushitsa ku ntambwe ariko aragerako. Nawe umpende, Mungu atakufikisha kwenye hatua ambayo anafikiria. Amen. Amen. Haleluya. Amina. Ndumva ntashobora gutevya Nasikia siwezi kawia, kubera ko amajambo y'Imana yama yaciye imbere kwa yacu. sababu maneno ya Mungu huwa yanapita mbele Amajambo zetu. y'Imana yama yaciye imbere yacu. Maneno ya Mungu huwa yanapita mbele zetu. Haleluya. Amen. Ariko twebwe abanayoti Ila sisi Wanayoti turi abantu bahambaye. tuko watu wasiokuwa wa kawaida. Amen. Sindiko mbwira amahanga yose, Siko naambia mataifa niko yote, mbwira abanayoti. niko naambia Wanayoti. Bwira mugenza uti turi hanga rikomeye Mwambie cyane. ndugu yako tuko taifa kubwa. Utamumera amashimana. Uchapie Mungu makofi. Haleluya. Amen. Amen. Amina. Muri uyu mwaka Huyu mwaka abanayoti tugiye kubona ibitangaza bikomeye. Wanayoti tunaenda kuona Tugiye miujiza kubona isiyokuwa ya igitangaza kawaida. ca mbere. Unaenda kuona mjiza wa kwanza. Abasi bacu baza kudusaba imbabazi. Maadui zetu wanakuja kituomba Abasi rehema. bawe baza kugusaba imbabazi. Adui zako wakija Abasi kukuomba bawe rehema. baza kugusega. Adui zako wakija kukuomba. Haleluya. Amen. Babasi bawe Wale maadui agiye zako guhindura imvugo. wanaenda kubadili Aho kusema. bakugejeje Mahali wamekufikisha, bakuvuga nabi, wakikuteta vibaya, agiye kuharenza wanaenda kuzidisha, bahindura ururimi wakibadili, bavuga ati twaragusengeye. wakisema kwamba tumekuombea. Imana ni gutoranya ntawe uzagutunga intoke. Abareba igihagararo bazatangara bumika ati Dawidi wari umucumu nawe ufise ijambo. Amina. Ako kanya bakwemere kuko Imana yakwemeye. Imana ntireba nk'abantu kandi ntikora nk'abantu. Abantu babona yuko ibyiza atari wowe bikwiriye, ariko yo yakurora ikabona uruti bijongore, ikabona uruti bikwerere kukwireba mu mutima. Haleluya. Amina. Imana igiye kuzamura abanayoti ku rugero rwo hejuru. Mungu aenda kuinua Wanayoti kwa hali ya juu. Bwira mugenza uti bamwe bamvuga uko ntari. Mwambie rafiki yako wale Imana wamenisema igiye jinsi. kubacecekesha mu izina Mungu rya anaenda Yesu. kuwanyamazisha kwa jina la Yesu. Bamwe banyimbira icobo, Wale walikuchimbia shimo, bamwe baguma urenganye bakajyana inzara. wale walikusema ukipita wanakula na makuti. Bagiye mw'uyu mwaka kwihanagura Wanaenda huyu mwaka kujipangusha maso yabo, macho
tayari kwa jina la Yesu. Mera amashi Imana. Tumchapie Mungu makofi. Abanezerewe dukomera amashi Imana. Tumchapie Mungu makofi. Haleluya. Amen. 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 Sindinda no kuhasoma. Sitasoma hata kusoma. Haleluya. Amen. Umwanya uragiye. Muda unaenda. Dukoresha umwanya muri Nayoti. Tunatumikisha muda ndani ya Nayoti. Navuze aha nahejeje. Hapa nimesema nimemaliza. Bibwirwa benshi. Yanaambiliwa wengi. Bikumva bene vyo. Yanasikia makuru tenda kubwirane. Nilikwambia eti wowe wicarira mugenza wawe. Wewe unakaa juu ya ndugu yako. Imana igiye kugushona uyo munwa. Mungu anaenda kukushona mdomo. Mana Mungu igiye inaenda kusanzaza ibyawe kubera nawe uri kusanzaza mambo yako kwa sababu unaona sambaza mambo ya rafiki yako. Ichifuzo c'abantu. Ichifuzo c'abantu. Umviriza. Sikiriza. Umugabo Apotre baramwase maze bajinama nawe asenga Imana. Ibohero riratina kandi iryo bohero bose bamushaka amayo babireba bose babireba tuzashima Imana bose babireba icyubahiro cyayo kireba kureba. Haleluya. Amina. Amena. Amina. Imana irushirize guha umugisha abana b'Imana. Mungu aendelee kupatia baraka wanawake. Nagira mvuge ijambo rimwe muri Bibiliya. Nataka niseme neno moja ndani ya Biblia. Rivuga ibijanye ku nkubi y'umuyaga mu kiyaga. Inasema kwa mambo ya hewa baharini. Nta numwe atahaza aho hantu. Hakuna hata mmoja hajui mahali hapo. Sawa, reka nyarutse. Acha nitembeze. Amen. Amen. Mariko 4 shairi yake ya 4:37. Inkubi y'umuyaga mu kiyaga. Nuko haza inkubi ikomeye y'umuyaga. Imipfunda subira muti imipfunda. Rudia hivyo. Imipfunda yisuka mu bwato bwariko buruzura. Amen. Amen. Ariko Yesu yarajyamye mu mutwe w'inyuma yiseguye umusego yisinziririye. Amen. Amen. Baramukangura baramubaza bati mwigisha nubabaye ko turiko turapfa. Amen. Ariko arikangura azibiza ingunza abari mu kiyaga abarira ikiyaga ati hora utekereze. Umuyaga uraca haba agahwekere gose mu mpera mashima. Mchapie Mungu makofi. Yesu iyo mipfunda nababwiye. Hayo mawimbi nababwiye. Ni yale majaribu. Ni babasi bawe. Ni wale twadushinga bakutera. Ile silano wanaokupiga. Ariko Yesu anahagurutse. Anasimama. Anazibije iyo ngunza. Ananyamazisha mawimbi hayo kwa jina la Yesu. Arayizibije. Hayo mawimbi anayatuliza. Haleluya. Amen. Akira gahwekere. Pokea utulivu. Kiyaga chachiye gihwekera. Iyi bahari imepona. Haleluya. Amen. Aha munsi baciye bavuga ati uyu n'umuntu ki.
Hapa chini wananena huyu ni mtu ategeka gani? ikiyaga n'umuyaga Anaamuru bahari na hewa bikamwumvira. vinamsikia. Nawe Imana niyaguteturura, Mungu akikujalia ikazibiza izo ngunza ziri nyuma yawe, akinyamazisha mawimbi yaliyopo nyuma yako, azohindura imvugo, watabadili masemi, bavuge bati waseme ya iyo kwamba ni Imana ya hehe, huyo ni Mungu wa wapi, yakuye naka muri bwabuja, imekutoa ndani ya zile shida, ama akaba abaye umuntu ahambaye. Mera amashima. kisha kama mutese kwa kawaida, tumchapie ni Mungu wa kofi. Mbwira mugenza uti muri Nayoti barakubita. Mwambie ndugu yako ndani ya Nayoti tunapiga. N'umuriro twowatsa ngaha. Hata moto tunaweza uwasha hapa. Umuvyeyi kandi. Tumchapie makofi mzazi wetu. Umuvyeyi arabika hariya, akabika umuvuga butumwa. Mzazi anaweka kura, anaweka mhubiri. Ariko arakarisha. Anakuwa iko. Ko waruzi Pastor David 2024. Mwaka wa 2024. 2025 si wa wundi. 2025 sio ule Ko mwaka. waruri 2024. 2024 Si kuri ubu. sio jinsi ulivyo leo. Amen. Amen. Hanyuma Kisha ndarangije, namaliza. bambabarire nimba ntwaye umwanya munini. Muniwe radhi kama nimechukua muda mrefu. Hama muri Nayoti Ndani ya Nayoti nitwizeze ibitangaza abantu gusa, hatuaminishi watu miujiza tu, ariko turabararikira no kwihana ibyaha, ila tunaoita watubu dhambi, ukabireka mugakizwa. mnaacha mnaokoka. Iyo miyaga yose, hiyo mawimbi yote Yesu ntazobihagarika. Yesu hatasimamisha. Umunyabyaha Ungari mutenda maovu, utegerezwa gukizwa kwanza, unapaswa kuokoka kwanza, ukaba umugenzi n'Imana. unakuwa mtu wa Mungu. Ubaye umugenzi n'Imana, Ukikuwa rafiki, icyo usabye cyose unachomuyomba chote ikigukorera uko nyene. anakutendea hivyo hivyo. Abemeye guhinduka mera amashima, Wanaokubali kubadilika, tumchapie Mungu makofi. haleluya. Amen. Yesu yaravumye igiti cy'umusukoni, Yesu amerani huo mti, yarakiravye, aliutazama, abona nticamye. akaona hakikuota matunda. Ivyamwa rero Matunda sasa ni wewe bijya bikogukora. ni hizo kazi zako nazo Yesu ariko zitenda. arakuraba, Yesu ikana kutazama. eske umera ufise ivyamwa vyiza? Je, una matunda mazuri? Nimba ufise ivyamwa vyiza, Kama una matunda mazuri, witegure kuronka umugisha. ujiandaye kupata baraka. Mugabo nimba wamamawa, Ila kama unaota witegure kumaramara. ujiandaye Umwami Yesu kufedheka. abahezagire. Bwana Yesu awabariki.